Wel, dwi'n meddwl dechrau i efo'r teclyn bach yma sy'n yn ymwneud fan yma. Fel chi'n gweld, mae'n daten yma a darn o bren, a'r pren yn mynd trwy blisgyn cnien, twll mawr, a dyn ni'n twll bach yma yma, a lle mae'n ddarn o ede wedi glymu wrth bysyn bach o bren. Wel nawr, mae'n sawl enw ar y math yma o beth. Oedd o'n i nôl at yr enwau. Gai basio ymlaen i'r Canon Parry Jones, o'r fo nath hwn, neu gyda llaw? Ie, wel, Hwyrlu Gwgan o'n i'n galw hwn. Beth oedd e? Hwyrlu Gwgan. Ie. Sut mae'n gweithio de? Wel, o'ch chi'n cymryd cneuen a torri twll ar y top ac yn y gwylod, fel bod chi'n gallu prennu mynd trwyddi. A torri twll bach arall wedyn fan hyn, fel bod chi'n gallu'r tynnu'r... Cortyn, ie? Gafalwch yn y gneuen. Yn y gneuen. Yn y gneuen, na chi de? Ie, na fe. Na fe. O, na ni o. Dyna fel oedd yn gweithio wedyn. O'ch chi'n cydio yn y gneuen. Ac yn ei dipyn o sŵn yn dod? Oedd, ac allech chi roi rhyw ffigur bach ar hwn, a pan oedd yn troi oedd yn fert iawn, neu roi ribannau wrthi o hanol liwiau. Oedd cael siaw a'ch bert wedyn. Mae rhywbeth gyda chi'n tebyg fyna? Oes, dipyn bach amrywiaeth, ynddi, ond allan o basbort a cortyn. Ond oedd hwn wedi dynnu'n dyn yn gwneud sŵn yn union y fath a chwrlu bwm. Yr hen bry, chwrli bwm fydda ni'n alw, ond oedd yn gwneud sŵn tebyg iawn i'r bry mawr yn lle. A bry y chwrli bwm, ie. Llew, o'ch chi'n defnyddio beth yma? O'n i'n defnyddio'r hynna, a weddech chi o'n i'n defnyddio rai peryglis, a o'n i'n dod tin clawr polish neu rhywbeth. Ac o'r hynna'n peryglis iawn, fe chi gael torri gyda nhw. Mae tipyn o'n erth yn hwnna i gael. Doren y croen wapio. O'n i'n defnyddio lot o dato i wneud merched bach yn defnyddio nhw wedyn i wneud blant bach, doliau bach. Oedd y datiau yn defnyddio iawn i ni safodi. A'r enwau yma sy'n ddiddorol, Robin? Glywais i'r enw rwan, o'ch chi'n sôn am chwrlu gwgan, ynddo? O'r ardal Llanfryn Mair, maen nhw'n galw'r hen gacynau'n fawr neu yn chwrlu bwgan. A mae'n gwneud sŵn, dydy. A mae'n ebyg bod yna gysylltiad rhwng y sŵn mae'r hen gacynau'n neud a'r sŵn mae'r chwrlu gwgan yn neud. I ddechrau, sôn am yr enw eto, dyma chi'n fan yma sydd wel, yn union y fath ar cyntaf, ynddo? Yn union y fath. Ond mae hwn wedi'i wneud o ardal y Llanfryn Mair, a maen nhw'n wneud mewn ardaloedd fatha Ffair Hos ar wneud. Ond yr enw fan yma, dyna sy'n ddiddorol, yn Mlaenau Ffestiniog, troell. A gwrs mae hwn yn troelli eto. Ond gai wneud un pwynt, John, ar fel mae hen chwarae yn dod yn ôl weithiau i siopau. Nawr ten, allwch chi brynu math yma o beth mewn siop heddiw. Ond mae wedi cael ei wneud yn Jamaica, ond rhywbeth traddodiadol ydy o. A mae nhw'n dweud bod taid yn gwneud rhain i'r plentyn bach. A wrth gwrs, yr un egwyddor eto, y pwysau, ond fan yma, y pwysau ar y brig yn trech ar y gwylod. Ond tynnwch chi hwn, a mae gweithio hyn ydy. Ond mae'n un arall fan yma, dwi'n bod chi wedi gweld hwn. Mae'r enw chwrlu gwgan, ond ydych chi'n troi hwn, chi'n gweld o? Ydych chi fod i agor y llunyn yma, a wrth gwrs ydych chi'n chwifio fo'n yr awyr y llun, ond mae hwn yn neud sŵn, wrth gwrs. Wel, Llew, beth o'ch chi'n alw hwnna? Willy Gwgan. Willy Gwgan? Ie, fel mae'r enwau yma'n amrywio. Ie, yn yr un plwyf, nyn ni alw yn Hwyrlu Gwgan. Wel, gawn ni symud mlaen yn ti nesaf, dwch weld beth sydd gyda ni. Mae taten ych chi fyna, beth? Mae ddarn y daten yn hefyd? Oes, mae'n o'r ten. A rhyfedd oedd plant, wrth gwrs, yn gorfod gwneud y defnydd helaetha o bethau oedd o'i cwmpas nhw'n dod. Wel, un o'r bethau oedd tatws oedd ar y ffarm ynddo. Ond fan yma, os gallai i weithio hwn, dyma chi daten, dyma chi gwilsyn rwan, gwilsyn o aden gwydd, a dyma'r i'r ein aden wrth gwrs, ac o'ch chi'n tynnu y gwilsyn yma, a'r pen main oedd un o'r pennau yn llain yn gilach yn dweud. Wedyn be o'ch chi'n neud, o'ch chi'n rhoi, wrth gwrs, gwneud darn o bren tua'r maint yma, a dyn be o'ch chi'n neud, o'ch chi'n ysgau'r daten, John? Mae'n ddarn bach o daten eisiau sy'n fan yna yn y pen main, wedyn, sy'n llai i roi hwnna fel yna nawr. Lawr, dyna ni. Fel bod hwnna yn mynd i mewn fan yna. Nawr, te mi driau seithi, wel, pwy gael seithi, John? Wel, beth ydych chi'n gwneud? Wel, mi driau os neith o weithio felly. Seichwch y camera. O, ac yna i bod clist Llew, do. Na iawn, y gwrwch chi. Ond berig. Gai sôn, Canon Parry Jones, chi sydd wedi gwneud hwn eto? Mae hwn o bren. Pa bren di hwn? Pren Isgawen, pren bwlet. O'n i eisiau fod 15 goed a wedi dod i fyd geiriaduron cyn i fi wybod bod na enw arall ar pren bwlet.
Pren Ysgawen, Elder Tree. Beth o'ch chi'n alw fe, to? Pren bwlet. Pren bwlet? Pren bwlet o'n i'n alw yn blant, ie. O'ch chi'n tynnu'r mwydyn yr peth allan, o'ch chi'n wylo wair ar ei cloddiau a pwysio allan. Os chi am wneud twll wedyn dipyn bach o'n fwy, o'ch chi'n rhoi'r wair yn y tan a helaethu'r twll. Wel, beth o'ch chi'n neud wedyn y bullets o dipyn o bapur, o'ch chi'n cymryd dipyn o dalau bapur a'i gnoi. Ar unig gwyddor eto? Ie, roi mewn fyna. Damed arall i gnoi a roi mewn fyna. Os o'ch chi'n moyn dipyn bach mwy o wynt, wedyn o'ch chi'n roi fel yna, a wedyn y saeth ar ei ole. Seithi ma. A fel ni, o'ch chi'n treol dal ar ei wyn, wedyn panad oedd e'n edrych, a os gyle fe dale fe ar ei foch neu rhywbeth, gyle binsied, fach a dim ragor, oedd dim niwed yn dyfe. Oedd plant yn ddyfeisgar iawn yn y cyfnod na, Llew? Ie. A wydda chi beth... Gwn tatws na nod, rhywbeth y gwyddodd i mi pan o'n i ryw 40 oed. Ydi dod ar yngwyliau'r wlad, ac oedden ni'n mynd i gael ras ar fochyn, ar gefn mochyn. Wel, o'n i wedi cael y mochyn i'n barod yn tua cefnder ar gefn mochyn arall, ac mae ras yn mynd i gychwyn. Ond yn wir chi, oedd rhywun ddim eisiau mi ennill, achos dyma nhw'n defnyddio'r gwn tatws ar y mochyn ni. A dyma ni ffwrdd i'r chwioedd. Ie, yn ddyfeisgar, Llew? O'n i'n gweud wrthoch chi, chi'n gwybod beth o'n i'n mynd i ddweud oedd, mae'n rhyfedd y pethau o'n i'n medlu wneud yn hunain, ynddo fe? Chi'n gwybod o bren, defnyddio tatw. A wydda chi, amser o'n i'n fachgen, os gysych chi un o'r ein, Cilled boced? yn bresant o'r ffair neu rhywbeth. O'ch chi'n iawn. O'ch chi'n gallu gweithio bwasaeth. O'ch chi'n gallu gweithio pob math o bethau o bren. A wyddoch chi, dwi'n teimlo heddi, mae plant heddi yn cael popeth o'r siop, chi'n gwybod. A dyn nhw'n cael defnyddio dychymyg.